lebar ya ini ya. Ada 3 kursi tempat duduk ini ya. Di belakangnya juga ada ini, bisa buat tiduran. Kita panasin ini sambil ngisi angin. Oke, kayaknya udah cukup ya, kita langsung jalankan aja. Kita masukkan persneling ya, kita masukkan gigi 1. Kita jalan pelan-pelan aja ya ini ya. Oke, jalan ini ya. Ya, kita jalan cukup pelan-pelan saja. Ini kita emang harus benar-benar fokus ya, karena ini truk cukup besar dan panjang. Jadi kita harus lebih fokus ke spion kanan kiri ya, karena takutnya bagian belakang terkena apa ya. Terlebih kalau jalan memang sempit seperti ini banyak mobil parkir ya. Kalau seperti ini terasa biasa aja ya, tapi kalau di jalan raya mungkin nggak tahu seperti apa, karena juga belum pernah merasakan ya. Ini baru mau diparkirkan ini karena mau dimuat, mau diisi barang ya, buat kirim tentunya. Yang selanjutnya mau dikirim ke Jakarta ini ya, barang ekspor. Oke, buat teman-teman semua yang barangkali penasaran bagaimana sih rasanya menjalankan truk sebesar ini, bisa kalian coba sendiri ya, karena saya nggak mau berkomentar banyak. Yang pasti ini truk lumayan baru, jadi ya enak aja sih. Oke, cukup sekian ya, sampai ketemu lagi di video-video saya selanjutnya.